Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song, kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnnai. Hinkhe ang tini haino hai tai kaisa norokni bagwi Kokborok official music video no twiwi explain khainani thangwi tongo. Norok in video no puilani simi paithak jora nai tongdi, tai chwng kaham khe sawi malainai bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel o nugwi mannai, tai buphuru nugwi mannai, aborokno bo chwng in video ni bisingtwi kaham kheno sawi malainai. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora, tai o Kokborok official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha, aborokno bo chwng in video ni bisingtwi kaham kheno sawi malainai. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Kokborok official music video ni title wngkha Lam Kwtal. Phadi hinkhe bayapsong chwng puilano sai malaino starring o sabo sabo tong. Starring o tongo Nokha Debbarma tai Aisri Debbarma. Phadi hinkhe tabuk sai malaino cinematography o sabo tong. Cinematography o tongo Bhabatosh Jamatia, Lamsok Studio YouTube channel ni owner. Phadi hinkhe bayapsong tabuk sai malaino direction o sabo sabo tong. Direction o tongo Surabh Debbarma tai Bhabatosh Jamatia. Phadi hinkhe tabuk sai malaino makeup artist o sabo tong. Makeup artist o tongo Sara Debbarma. Hinkhe bayapsong norok in video ni bisingtwi kaham kheno sai mankha na borokni team details rokno. Phadi hinkhe tabuk sai malaino in Kokborok official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel o nugwi mannai. In Kokborok official music video no chwng nugwi mannai NKD Tiprasa Creation YouTube channel o. Hinkhe bayapsong norok jodi tabuk phano in Kokborok official ni teaser eba trailer rokno nukya khoroknwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yang twi phano thangwi nai mano. Hinkhe bayapsong video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe video no like khaidi tai norokni logi rok bai share khaidi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi. Tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni se swkang norokni oro no notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tinini bagwi aswkno, haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi, tai norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.